Bonjour hei bei Miersch TV an der Emissioun vum 15 Mäerz 2022. 15 Mäerz, dat heescht dass a puer Deeg d'Fréijoer ufänkt an de Wanter, deen hu mer virun enger décker Woch schonn verbrannt. Et war also nees Buergbrennen an dat direkt op e puer Plazen an der Mierscher Gemeng. A mir hei bei Miersch TV sichen eis jo all Joer eng Buerg eraus, déi mer dann filme ginn An net nëmmen owes, wann se gebrannt gëtt, mee mir waren zu Biereng dëst Joer samschdes mat ophiewen. Sonndes ass d'Buerg dunn fir d'éischt gebonnen an dunn opgeriicht ginn a mir konnten souguer e Bléck an d'Kichen, oder besser gesot an de Keller werfen, wou deen excellenten Ierbsenbulli gekacht ginn ass. D'Buergbrennen zu Biereng also elo am Toun a Bild vu vir bis hannen An dat och nach bei excellentem Wieder. Villmools Merci! Mir sinn haut Samsdeg viru Buergbrennen an mir hunn eis elo opgedeelt fir hei zu Biereng och ophiewen ze goen. Dat heescht mir hunn d'Stroossen agedeelt. Mir ginn Suen ophiewen fir dat Ganzt ze ënnerstëtzen an den Erléis ass fir ASA, dat ass en asbl déi Assistenzhënn ausbild fir déi mat eelere Leit oder a Schoulen och kënnen hëllefen. Dat wat mer haut ophiewe ginn an dat wat mar an der Këscht ass nach eng Kéier well mer och do eng opsetzen, well mer d'Leit haut net alleguer doheem untreffen, maache mer ëmmer fir e gudden Zweck an dat scho säit 2009. Do hu mer déi éischt Kéier matgemaach als Bierenger Veräiner déi dat maachen, well d'Pompjeeën et eben net méi do konnte maachen. A säit 2009 maache mir dat, ausser elo d'lescht Joer natierlech net, mee soss all déi Jore ware mer derbäi a mir hunn alt nees eng gutt Zomm kënnen un e gudden Zweck maachen. Ma et sinn d'Bierenger Veräiner, dat heescht, dat ass 5 mol Biereng, dat ass d'Jugend, d'Spiller vu 5 mol Biereng, Gaart an Heem, d'Kürbisfrënn an nach puer eenzel och ganz fein Leit, déi eis hëllefen. Mir hunn eng Versammlung ëmmer, wou mer da kucken, d'Aarbechten opzedeelen, eben d'Ophiewen am Duerf, awer och dann d'Buerg opriichten. All déi Saache ginn dann organiséiert a mar kënnt dann de Rescht vun der Aarbecht. A mir si super frou dëst Joer, dass mer schéint Wieder hunn, well ech mengen, dat gëtt ganz flott fir d'ganzt Duerf. Also déi Bierenger do, ech mengen, déi hunn eng ganz laang Traditioun fir zesummen ze schaffen an dat klappt nach ëmmer gutt. Ma de Moien hu mer ugefaangen d'Zelt opzeriichten, dat hu mer elo emol fäerdeg. Mir hat gutt gutt Wieder hei, schéi Sonn. D'Feier ass och am gaang, dat brennt. A lo hu mer dunn de Moien de Bam ofgeseet, datt en an d'Lach passt. Mir hu lo d'Neeler geklappt op deenen op all Säit op all Meter een, wou mer dann duerno wéckelen. D'Kräiz hu mer gemaach, mir hunn et opgespaant. An elo si se schonn am gaangen hei déi éischte Couche ze wéckelen. Mir wéckelen ëmmer an zwou Couchen. Mir maachen eng Kéier de ganzen Tour an dann wéckele mer duerno déi zweete Couche drop. An dann de Mëtte gëtt se opgeriicht an dann kënne mer hei mat där schéiner Vue den Owend eis Buerg brennen. A mir riichten se mat engem Teleskoplader op. Eis Buerg ass net esou grouss, mir brauche kee ganz grousse Flaschenzuch. Mir hunn op deenen zwou Säite sinn ëmmer zwee Leit, déi ajustéiere mat engem drote Seel. An da gëtt mat engem Teleskoplader mam Kran Setzt heen se erop an dann dréine mir se esou datt se esou schéi wéi méiglech erof an d'Duerf liicht. Déi Jonk déi hunn dat am Ufank direkt schonn iwwerholl, dat ware mir dunn. Lo si mer net méi grad esou jonk, mir maachen dat awer nach ëmmer. An mee lues a lues komme mer och an déi aner Roll era wéi d'Zelt opriichten an jo. A fir de Rescht hu mer déi méi, déi scho méi laang derbäi sinn, déi këmmere sech dann ëm déi manner kierperlech Aarbechten, wéi duerno och de Kaffi zerwéieren, den Ierzebulli deen et hei gëtt, Gedrénks un d'Leit eraus ginn. A si hëlfen eis dann och ëmmer eis ze soen, wat mir am gaange sinn richteg oder falsch ze maachen. Dat ass natierlech och eng ganz wichteg Aufgab. Dat fält dann deene Leit zou, déi méi Erfarung hunn. komme Muerten an Zwiwwelen, op Péiterséileg kann een dra maachen, Poretten, jo Zwiwwelen, Ënnen, ne? An da kënnt muere Speck dran an herno Mettwurschten. Kritt jiddwereen eng hallef op den Teller. Ech hunn et uewe beim Nicole ugefaangen, dat war fir Pompjeeën. A vun do ass et virugaangen. A wéi d'Nicole opgehalen huet, du war den Tour u mir. Du hunn ech et éischt bei de Pompjeeë gemeet an dono da, elo ass jo d'Leit vu Bieren, déi et elo maachen. An du ass et do virugaangen. An ech hu gesot, elo ass et Schluss, dëst Joer nach an dann halen ech op. An den Här, hëlleft deen och gutt oder kuckt hie just no? Jo, de gesitt jo. Dach, en huet Zwiwwelen déck ënne misse schielen an opschneiden. Dat huet e misse maachen. An da muss en awer och réieren. Ech hu lo nach de More Speck net dran, well wann dee bis dran ass, ech mengen, da brennt et léiwer un. Déi maan ech net gär. Also ech hu gesot, mir kachen se scho sou laang leng an zesummen mat deenen aneren, mir haten se nach ni déi ugebrannt waren, bis elo net, datt mer Dëppen hu missen ëmschëdden. Mee ech hu gesot, bis elo waren se alt nach ëmmer zefridden, hu se näischt gesot. Et gëtt mol éischtens héich Zäit, datt dat mat deem Covid do eriwwer ass, well et ass trotzdem de Leit geet et ewell ferm op de Geescht. An a fir sech wäerte mer elo déi nächst Sanktioune wäerte jo d'Maske sinn, soudatt dann effektiv ënnert de Leit erëm nei dat Liewen erëm opkënnt, wéi fréier et war. Dat hei, dat all Mënsch schwätzt, also de Moment Krich, fréier hate mer de Covid, war jo éischt Thema, de Moment ass natierlech och de Krich, dat deet de Leit, et gesäit ee wéi wéi barmhäerzeg d'Leit trotzdem elo sinn an effektiv vill, vill spenden, also all Respekt vor d'Leit. Fréier waren et d'Pompjeeën, déi hei dat organiséiert hunn. A vue que datt mer Pompjeeën zu Biereng hunn dat hunn opgehalen hei, an hunn d'Veräiner sech zesummegedo an si organiséieren dat Ganzt dann hei. An ëmmer an engem ganz flotte Kader. D'Traditioun, déi ass effektiv, datt dee Leschtbestuetenen am Duerf, datt deen d'Buerg soll ustiechen. Hei natierlech Mat dem Dateschutz ass dat elo e bësse méi schwéier ginn. An du hues awer gemengt, trotzdem op där Positioun, wéi ech elo wier, datt ech se soll ustiechen dann. A wéi der op de Biller gesinn hutt, ware ganz vill Leit komm, wat sécher och mat deem gudde Wieder ze dinn hat. An et dierft dann och eng flott Zomm fir de gudden Zweck hei zesumme komm sinn. An nom Ierbsebulli bleiwe mer dann bei Iessen an Drénken, wëll Miersch huet eng Brasserie bäikritt. Bei Méchel kënnt der zanter dem siwente Mäerz e Patt drénken, en Maufel iessen an nach villes, villes méi. D'Brasserie Beim Méchel, déi gehéiert der Gemeng an Dir kënnt Iech vläicht erënneren, mir haten am Januar 2021 schonn mol eng Reportage hei op Miersch TV iwwert den Schantjen vun dëser Brasserie. Deemools huet et esou do ausgesinn an et war een eigentlech optimistesch, dass de Méchel deemnächst kéint opgoen. Déi Rechnung hat een awer ouni de Wiert, géif zwar hei passen, mee et ass awer an dësem Fall ouni de Covid gemaach. Et huet ganz laang gedauert. Mir musse jo och soen, dat d'Pandemie eis jo net vill gehollef hunn. Do ware mer jo awer op d'mannst e Joer hannendran. An ech mengen, mir konnte jo de Bistro hei net opmaachen, well d'Regierung eis gesot huet, mir däerften net zesummekommen. An elo hu mer, mir sollten jo schonn am Fong den zweeten des zweeten 22 opmaachen. An do ware mer och nach net fäerdeg, well mer, an war och nach net esou eng, nach net esou liberéiert, dat ee konnt soen, hei elo kënne mer erëm zesummekommen. A lo ass dann sech op de siwenten des drëtten fixéiert ginn an et ass e volle Succès ginn. D'Ouverture op Invitatioun hat effektiv ganz vill Leit ugezunn an et hat een d'Impressioun, wéi wann all déi, déi invitéiert waren, och komm wieren. Mir hunn dofir profitéiert, am Ufank nach puer Biller mat Luucht an ouni Gewulls ze dréien. Herno war dat méi schwéier, mee endlech kann ee jo och erëm zu ganz vill beienee kommen. Dat Zesummesinn, Diskutéieren, d'Welt verbesseren, gehéiert nun emol zum Bistro. Dat gouf ëmmer erëm betount. Jo, an Här Buergermeeschter, Dir hutt an Ärer Ried gesot, wou se och kënnen d'Politik auseneen huelen an driwwer diskutéieren an och vläicht dann do e gewëssene Frust kënne lassloossen an dat net mussen dann iwwer Facebook maachen oder op anere Plazen, wou et méi onperséinlech ass. Dofir, a grad dofir ass et esou wichteg, datt een en Duerfcafé huet. Den Duerfcafé soll de Méchel effektiv sinn, bëssen als Ersatz, nee d'Madame Schaack ass net z'ersetzen, mee vläicht als modernen Nofolger vun der Madame Schaack hirem Bopebistro, wou si mat 97 Joer nach hannert dem Comptoir stoung. Wéi ech bestuet gi sinn, dat war 86, do si mer aus der Gemeng, hu mer do e Patt kritt an da si mer bei d'Madame Schaack een huele gaang oder do krute mer och e Patt. Mee ech mengen, do ass alles, do ass de Stamminee gemeet ginn, do waren, d'Leit sinn alleguer dohinner komm, hire Patt drénke komm an do ass ganz vill Politik gemeet ginn. An ech géif soen, tout Mersch ass dohinner komm, fir eppes gewuer ze ginn oder fir eppes ze soen. Ob dat ëmmer richteg war, mee dat war richteg en Treffpunkt. Eng Séil do vu Miersch, wou d'Madame Schaack, dat jo awer mat 102 Joer eis verscheet ass. Dat war en einfach super Bistro an dofir war jo och d'Idee, fir erëm op an der Géigend, op der sel, net wäit ewech, op der Plaz erëm eng Kéier e Bistro ze kréien. An dat, ech mengen, dat ass eis gelongen. Mir hunn op jidde Fall als Gemeng mam ganze Conseil, wëll ech nach eng Kéier soen, déi hannendru waren, fir hei esou e Centre de rencontre ze maachen, deen immens wichteg ass fir Miersch, mam Kulturhaus, mam IRN, Centre littéraire, mat hei de Centre de langue. Mir hunn dann d'Gemeng, mir hunn dann d'Schoul, d'Europaschoul, mir hunn de Park. Ech mengen, mir hunn zwou Parkplazen, zwou riseg Parkplazen. Ech mengen, do ass alles geduecht, fir dat d'Leit sech kënnen hei e Patt huelen. A si wäerte gesinn, do kann een, da gesäit een d'Leit do sëtzen, da kënnt een automatesch och een hei huelen. Ech mengen, mir kréien hei eng kleng Place d'armes. Keng Angscht, d'Méchelsplaz bleift awer d'Méchelsplaz an do a ronderëm ass ganz vill lass an déi Plaz gëtt mam Méchel nach méi attraktiv. D'Méchelsplaz huet am Joer ech weess net wéi vill Manifestatiounen an ech mengen do ass et wierklech Gold wäert fir déi Synergie kënnen ze schléissen zwëscht esou enger Brasserie an deene verschidden Manifestatiounen. Natierlech och ganz wichteg d'Kulturhaus hannendrun. Ech mengen déi Mierscher déi d'Situatioun kannt hunn ier mer d'Aarbechte gemaach hunn, kënnen sech vläicht erënneren, de Lien zum Kulturhaus. Dee war virdrun, ass een eriwwer komm iwwer d'Trapen, dat war eng, do stoung eng Maierchen. An ech mengen, et huet deem Ganze gutt gedoen, dat mer opgebrach hunn, dee ganzen Eck opgebrach hunn an dee Lien an déi Bezéiung zum Kulturhaus ze schafen. Ech mengen, och déi Virplaz hei vir, déi mer hei fannen, dat war virdrun e klenge Wee. Och dat huet deem immens gutt gedoen, dat mer deen dégagéiert hunn, dat am Summer bei guddem Wieder oder och vläicht net nëmmen am Summer, och elo esou Zäite wéi elo, datt een do dobausse kann och eventuell e Pättchen drénken. E Pättchen drénken also, dat geet natierlech beim Méchel, mee déi Brasserie, iwwregens mat Lift, och accessibel fir Leit mat ageschränkter Mobilitéit, ass awer vill méi. Et ass eng Plaz fir jiddermann. Et kann een heihinner een drénke kommen, et kann een iesse kommen, et kann een och just erakommen an drëm schwätzen. Jiddwereen ass wëllkomm. Dann, also eppes wat och nach dobäi kënnt, dat ass den Eventberäich. Dat ass uewen, wann der herno wëllt, kënnt eng Kéier eropgoen. Do ass en éischte Stack, do kann vun bis, do kënne Gebuertsdeeg gefeiert gi, Kommiounen, mengetwegen och Hochzäiten. Mir wäerten och Quize organiséieren, Fussball wäerte mer weisen an och Concerten. An den Exploitant vum Méchel weess och wiem hien dëse Bijou vu Brasserie ze verdanken huet. E grousse Merci all de Gemengenaarbechter, déi déi ganz Aarbecht geleescht hunn. Bon, ech war net vun Ufank un um Chantier dobäi. Ech wëll awer ee Mann, dee lo net fir mech schafft, ervirhiewen. Dat ass de Jean-Paul vum Service technique vun der Gemeng. Jean-Paul, ech weess net grad, wou s de bass, mee mir. Also mir hunn, also ech hu scho vill erlieft, mee ee Mann, deen e Projet esou mat Häerz a Séil a Léift zum Detail leet, wéi s du dat hei gemaach hues, wéi wann et däin eegen Haus wier, all Respekt, merci. An de Méchel ass haut dat, wat en ass, duerch däin, deng Professionalitéit an däi Perfektionismus. Dofir grousse Merci un dech, Jean-Paul. An d'Schlusswuert, dat loosse mer dann dem Dechen. De Serge Tonnar huet eng Lidd geschriwwen, Beim Pumpen an der Drëpp sprangen se dem Boot vun der Schëpp. Ech hoffen, datt dat heiansdo hei an dem Bistro einfach kann méi un d'Liewe geduecht ginn an datt Schéines ka gedeelt ginn. An dat wënsche mir iech och, vill flott Stonnen an der neier Brasserie beim Méchel oder awer och an engem vun deenen villen aneren Caféen a Restauranten an der Mierscher Gemeng, wëll och do huet d'Gemeng Miersch ganz vill ze bidden. An net nëmmen an den Restauranten ass d'Situatioun lo rëm bësse méi entspaant, och d'Veräiner déi kënnen rëm méi einfach an ouni Restriktiounen Saachen organiséieren. Dofir si mer frou, Iech endlech mol erëm eng Kéier kënnen en Agenda ze presentéieren. De 26 Mäerz ass d'Naturbotz an der Gemeng Miersch. Den Depart ass do um 9 Auer op der Méchelsplaz. Dir misst Iech awer onbedéngt bis den 21 Mäerz umellen op der Telefonsnummer oder der E-Mail-Adress, déi mer Iech hei ablenden. Dat och wéinst dem Catering, wëll no der Aarbecht gëtt et dann och eng Stäerkung, an zwar wéi gewinnt um Camping Krounebierg. D'Naturbotz, déi ass organiséiert vum Syndicat mat der Ënnerstëtzung vun der Natur an Bëschverwaltung vun der Gemeng. An da bleiwe mer an der Natur a gi fëschen, oder op d'mannst mol dat néidegt Material kafen, op de Fëscher Floumaart den 19 Mäerz tëscht 8 an 4 Auer an der Hal Iewescht zu Biereng. Do ka jiddereen sech een Dësch als Aussteller reservéieren Oder natierlech just dohinner akafe goen a fir Iessen an Drénken ass selbstverständlech och hei gesuergt. Organiséiert gëtt dësen Floumaart vum Fëscherclub vu Miersch. An dann hu mer nach ee Maart fir iech an zwar de Second Hand Maart vun den Jeunes Mamans vu Miersch. Dir erënnert iech sécher un den enorme Succès vun den Mäert an der Hal Iewescht déi zweemol am Joer waren an duerch d'Pandemie lo zwee Joer ausgefall sinn. Abee, lo geet et erëm lass, wann och nach an engem anere Kader. Hei geet et elo virun allem ëm Kleeder fir Kanner a Jugendlecher bis 18 Joer an awer och fir schwanger Fraen an et ginn och Accessoiren do ze kafen. Dëse Maart, deen ass am Scoutshome zu Miersch an der Rue du Moulin an dat direkt 3 Deeg, den 31. Mäerz, den éischten an den zweeten Abrëll. Mir wënschen den Veräiner vill Erfolleg bei hiren Manifestatiounen, gitt se ënnerstëtzen a verbréngt puer flotter Stonnen bei den Mierscher Clibb. An op enger vun deenen Manifestatiounen gesi mir eis dann bestëmmt och. Bis dohinner alles Guddes, villmols Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.